Saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa kyumwa wa matukũ 21 mwai wa 7 na mwakanĩ wa 2024. Nĩnaũkethya watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, na nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩa o tondũ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũtangaasa kuma yu mĩatĩanĩo ya wanango ndĩĩtĩkĩlwa. Rigathi Gachagua kũkũlya Akenya methĩwe na wĩkwatyo na ũtongoi wa Ruto. Ngavana Wavinya kũkũlya President Ruto ethĩwe na ĩvinda yĩanu ya ũsakũa maminista eũ. Na kwa ĩvinda yĩngĩ, ndongoi sya ũlei na ngwatanĩo yoo ya Azimio kwĩyĩthĩĩla mataanĩ. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlya, President William Ruto nĩwasya kana silikalĩ kuma yu ndĩĩtĩkĩlya mĩatĩanĩo ya wanango na kũlua nduuthĩ ĩla ĩetie thĩna mwingĩ nthĩnĩ wa isio imwe sya nthĩ ya Kenya. Nĩwasya kana silikalĩ nĩkwosa matambya momũ ma kĩmĩao kũsiĩĩa kwaa kwa mathayũ ma andũ na wanango wa syĩndũ, ayĩkĩĩthya kana ũsesei mwĩanu nĩwĩkĩĩtwe kũĩkĩĩthya vai nguthu o na ĩmwe ĩnaananga ũũmwe na mũuo wa nthĩ ya Kenya. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Kanisanĩ wa Africa Gospel Church kũya Chebango, kauntinĩ ya Bomet, Mũsumbĩ Ruto akĩvulana na maana ma athaithi ũthaithinĩ wa wakyumwa, nĩwatĩsye andũ ala ũkũweta ta mekwothothea maandamano ala methĩĩtwe maendee vaa nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, meyumĩlye sanzũ na kũnengane woni woo ĩũlũ wa ũndũ mekwenda nthĩ ĩno ĩsumbĩkwe, ĩndĩ ti kwĩvitha nthĩnĩ wa ũneeni wa kana mayonekaa na maina ndongoi. I want to challenge those who are sponsoring, orchestrating, funding this violence to step forward and give us their alternative views on how to take Kenya forward. They must not remain anonymous. They must not remain formless or faceless. They must step forward and tell us, beyond anarchy and destruction and violence and mayhem, what are their alternative plans for Kenya? Kavindanĩ kau ĩngĩ, Mũsumbĩ nĩwenda nao nyũmba sya ũnyaĩĩsya wa maũvoo syĩvetangane na kũlivoti maũvoo kwa nzĩa ya kũthothea mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩkĩkũsĩĩwa. I also want to request the media to report responsibly. Reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem is irresponsible. Ĩtina wa ũthaithi ndambũkanĩ yake kĩsionĩ kĩĩ, sukulunĩ wa Kipsonoi Primary, nĩwautũvĩa yũmbũsya ya ene nthĩ na vala weeyĩava kana nongi ndetĩkĩla nthĩ ĩno kũlika nthĩnĩ wa ithokoo. Nĩwaweta kana nĩwĩthĩĩtwe akĩenda kũkony'a mũika wa Gen Z nthĩnĩ wa ũneenany'a, ĩndĩ ũkevatha, na ndetĩkĩla syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kumana na maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaiwa nĩ mũika ũũ wa Gen Z kyumwanĩ tũkwata, na ũla wĩna wĩto wa kũmwenda kwĩvetanga kĩvĩlanĩ. Going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje, watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita, wakasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia, sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ o maũvoonĩ asu, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya Akenya methĩwe na wĩkwatyo na ũtongoi wa President William Ruto, oyu ũendee kũkitana na maũndũ momũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. O ĩngĩ nĩwakũlya amũika, na mũno mũika wa Gen Z, methĩwe na wendo kwĩ nthĩ ya Kenya na mayĩekana na mĩatĩanĩo ĩla maendeesya ya mũuo. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kya ĩkanisa wa PCEA parish ya Kayole, kaũntinĩ ya Nairobi, Gachagua nĩwaweta ũkwati wa nthĩ ya Kenya vamwe na ĩthyũvĩ ya kĩũteti yaesa kwosea ũndũ vaĩlĩte ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu wa 2022, vala wendaa Kenya kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na ũtongoi wa President William Ruto kũthĩnĩkĩa mathĩna aa mũkũlĩ. Kama taifa la Jamhuri ya Kenya, sitaki tukufe roho. Tuko na matatizo hapa na pale ya kiuchumi, ya siasa yetu, ya vile tunaendesha mambo, lakini tuko na matumaini. And I would like to give hope to the people of Kenya ya kwamba haya mashida zote na matatizo, iko matumaini mbele, tutatatua. Lakini tujivunie pia amani iliyo Kenya, umoja wetu, uthabiti kama taifa la Jamhuri ya Kenya. Na hakuna pahali hakuna matatizo. Hata kwa maboma yenu ni vile hamwezi sema. Kwa hivyo, yale ambaye tunapitia kama taifa, tutayatatua na tumeanza vizuri. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩweekaĩlaa amũika mũno ma Gen Z ala methĩĩtwe matoisye maandamano ma kwenda kwaĩlya ũtongoi nthĩ ya Kenya ungu wa President William Ruto, methĩwe na wendo na nthĩ yoo na kũvĩĩa maandamano aa ma mũuo ala methĩĩtwe matoisye. Aiweta maandamano aa nĩmalikilwe nĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa maviasala ma atandĩthya, na o ĩngĩ aiweta silikalĩ nĩũendee kũthĩnĩkĩa mawendekethyo moo. My daughters, my sons, please, we have heard you. Mumeongea vizuri, mumesikika, yale yote mnataka imeeleweka. Ninamuomba tafadhali, msikubali tena kurudi kwa barabara, kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali, si ndio? Na hii mali tumetafuta siku mingi, tumejenga Kenya yetu hii, Nairobi tumejenga, na kwa hivyo wahalifu wameingilia hiyo maneno ya Gen Z. Gen Z wakiitana wanakuja kuharibu mali, na inabidi wakabilianwe nao na kuwe na uharibifu wa mali na maafa na mambo zingine ambaye hazifai. Kwa hivyo mi naomba vijana wetu, rais amemsikiza, serikali imemsikiza, sisi sote tumesikia na tumeanza kurekebisha na kuzungumza. Gachagua ũngĩ nĩwaumbũla silikalĩ wa Kenya Kwanza nĩũendee kwĩthukĩĩsya mawendekethyo ma ũtongoi mwĩthĩanu kuma kũla kwĩ atongoi ma ndĩni. Aiweta ũtao woo ũendea kwĩthĩa ũitũmĩka nĩ silikalĩ wa Kenya Kwanza kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Kenya ndio nchi peke yake tuko naye, we have no other country. Mumeona manchi jirani vile walikuwa na shida siku mingi. Again, we agree, let us have conversation. Wacha viongozi wa kanisa pia tuwasikize. Leo mimi ndio deputy president. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga mbee kwa ĩvinda yĩngĩ, ndongoi sya ũlei na ngwatanĩo yoo ya Azimio syĩ mataanĩsyonĩ. Kĩĩ kĩ kyumwa kĩnene kĩna mĩtiani mũmũ kwa atongoi aa nthĩnĩ wa ũnyuva kũatĩĩa mathuna silikalĩnĩ ĩte mũsamo. methonĩ ma ene nthĩ, kana kũũngama na mwene nthĩ ũla wĩthĩĩtwe kwa mbee wa mwai ũmwe oyu ayenda silikalĩ ĩmwĩthukĩĩsye kana yonthe yĩnũke. Mũũngamo wa ndongoi ya ODM wĩthĩĩtwe ũsyaĩĩsye mathuna silikalĩnĩ na metho ma vakuvĩ, ateo kwa ateti anana ngwatanĩonĩ ĩĩ kũlika silikalĩnĩ kwĩsĩla ũany'a wa myanya ya maminista na nĩ kũthambya kĩko kya silikalĩ, na vaa novo malũmĩlĩĩlĩtye na ĩkũlyo nĩ vekumwa na vayĩtwa kana Raila eĩka ũtaanĩsya na anyanyae Azimionĩ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ũneenany'a ĩũlũ wa ngalĩko ya ũlei kũkwatĩanĩa na silikalĩ ũkĩte na ituu nthũku mũno, itandalĩki o ũndũ ũmwe na itundumo ila iendee kũtelemya kũtilanga maaũ ma ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya, ODM, na ndongoi yoo Raila Odinga nĩmawetete wendi wa kũkwatĩanĩa na President William Ruto nthĩnĩ wa wanya mweũ wa nzama wa minista, ateo syama ila ingĩ nthĩnĩ wa Azimio nĩsyĩkũnĩte ũtee wa yĩsilya kana ĩvango ta yĩĩ o na vanini. As a party, we shall not fear to engage with the country, and when we do, we shall not do that in fear. This particular Gen Z demonstrations were not by us. We tried as Azimio. We failed through the usual methods. Come we dialogue, before you know it, co-option and compromise. Let us allow our children space to bring accountability to this country without necessarily trying to take them over. Kwa Raila nĩ kana ũmo wa nthĩ nĩ mũnene kũvĩta syĩndũ syonthe, ateo kwa syama nyanya nthĩnĩ wa Azimio nĩ kana kũkwatĩanĩa na Ruto kwĩanene na kũthambya naĩ sya silikalĩ ĩĩ, na ila mamilioni ma ene nthĩ kwa mbee wa mwei ũmwe oyu methĩĩtwe maimĩsukuma na kũmũsukuma President William Ruto eanĩsye maũndũ kauta ma kũmwĩtaa na mwene nthĩ kana ethĩwa ti ũu evetange ovisinĩ. Hayo ndio maneno tulikuwa tunasema, tunataka tuende mahali ambayo watu wanakaa chini wanasema, "No confidence bunge itoke. No confidence na in the judiciary," na kadhalika. Hiyo ni mambo ya dialogue tulikuwa tunaongea juu yake. Sio mambo mengine. Sio mambo ya ati kwenda kukaa na hao watu kuongea ati mtapatia sisi nini, ati tupatie hii mkono, patie sisi paja, sisi mguu. Sisi mambo watu ya kwenda kuombaomba. Sisi sio watu kwenda kuombaomba. Sisi tunasema it is our right. The people of Kenya deserve better. We need good governance. We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. So we are not about to do that. No Wakatano vala President ũnatangasie maminista make ma mbee 11 nthĩnĩ wa nzama yake nzaũ ya maminista, na makũlyo kũyumĩlya kwa wingĩ ũtonyekanu wa kwĩthĩwa eteele signal na kana masyĩtwa kuma kwa ngalĩko ũlei no kana kũsũsya myanya ĩla ĩtialĩte ya maminista aa ungu wa kĩla ũkwĩta broad-based governance structure, vala ũnathanie ũneenany'a ũũ nĩũendee. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage, and internal processes in various sectors are underway to facilitate my appointment of the balance of this cabinet. Ũneenany'a ũũ vamwe na ũany'a wa myanya ĩ nthĩnĩ wa Azimio ũetete mĩkinyangano nthũku nyũmbanĩ ĩno. No Wakatatũ vala mbũlĩli syavithũkĩie ũmbano wa ODM na ndongoi syamanĩ kĩvathũkany'o sya Azimio myakonĩ ya Jaramogi Oginga Odinga Foundation, JOOF, na kũvalany'a kĩkalo kya atongoi aa kĩla kyatongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, Kalonzo, Mwandu Martha Karua, Mwandu Charity Ngilu, Jeremiah Kioni, ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa, onthe ala mena syama ituĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, nĩmalũmĩĩlĩtye mayĩsa ũlĩsa ĩtalũnĩ ya Raila na Ruto, na kana mo meũngama na mwene nthĩ nginya mũthya. We shall not join for the straightforward reason that such actions are betrayal of the ideology, values, and tenets of both our coalition party and our constituent parties. As long as the Kenya Kwanza regime remain in place, absolutely nothing will change. A cabinet reorganization and changing of office holders will only be cosmetic. Na kĩnene kĩla kyaĩle kũsiw'a nĩ matambya ma ndongoi ya ODM Raila Odinga mavindanĩ ma oyu mĩtũkĩ. Walikuwa wanapiga porojo kila mahali ati, "Oh, Azimio inataka kuharibu uchumi wetu. Azimio ndio imekalia sisi, hatuwezi kuendelesha mambo." Tukasema basi tusimame, tukae kando. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile. Hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika. Si wameshindwa? Si wameshindwa? Walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Mũũngamo wake wĩthĩĩtwe ũte kũeleka nesa kwa nzĩa ĩmwe nũkũsũvĩa ũnyanya wake na silikalĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ wĩkwetye President William Ruto amũtetheesye kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, kulanĩ sya mwaka ũũ ũkĩte, na ngalĩkonĩ ĩngĩ e mataanĩsyonĩ kũkonya kũtw'ĩĩka silikalĩ kũsiĩĩa yĩikavalũke ĩvindanĩ yĩĩ mũtĩ wa maandamano na matĩsya ma kũmwĩnũkya President William Ruto maendee kwongeleka, na kana aũngame na mwene nthĩ na kwĩtĩka kĩoo kya mamilioni ma aatĩĩi make vamwe na atongoi anyanya ala meenda silikalĩ ya oyu yĩnũke maiwetanie metwe nĩ ũtongoi. Mikono yao imejaa damu, mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hawa watu. Kwa hiyo mimi nasema no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue. Tunataka action. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ĩĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Benjamin Mwaka, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ndiũlilikany'a kana kwa livoti mbeange kũkonia ĩkũmbĩ ya siasa syalilika mwendonĩ wa saa 3, wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwataa President William Ruto ethĩwe na ĩvinda ya kwĩana ya ũsakũa maminista eũ. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Saint Jude Catholic Church Athi River, Wavinya nĩwatavya Ruto kana Akenya nĩmamũsyaĩĩsye asakũe maminista ala maĩlĩte, ayasya kana nũneekie nesa kũmavuta wĩanĩ maminista ala manaĩ vo kumana na wendekethyo wa Akenya mayenda ũthũkũmi mũseo. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamũsũva President William Ruto kwosa ĩvinda yake ya kwĩana kũsũanĩa nesa timu nzeo ĩla ĩtonya ũmũtetheesya kũthũkũma ya maminista ĩtina wa kũvĩĩa vaasa ala manatũaa vo kumanwa na kĩĩo kya amũika aingĩ ala manendekethasya eke ũu. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Jude Athi River kavindanĩ kala evikĩte vo kyathĩnĩ kya ũthaithi, Wavinya nĩwamũtavya President kana kwa oyu ene nthĩ na Kenya yonthe kwa ũnene yĩkĩtye metho vala ũĩ, yone kana nũkwĩka kwĩanana na wendi wa aingĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wake nĩwaĩla. Bishops walitoka mapema, wakaongea, wakaambia hata Mheshimiwa Rais vile hii nchi iko supposed kwenda. Na kweli alipoanza kuwasikiza, amemake zile changes, amemake. Kile ningemwomba, a take time, asikimbilie, a take time, asikize wananchi na achague wale watu wananchi wanataka. Wale watu wanaweza kufanyia wananchi kazi. Although human beings are not 100%, si ndio? We are all not 100%, lakini tu kuna wale wako afadhali, si ndio? Ĩngĩ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta ona kwĩtha ti kĩla mũndũ wĩtha ayendeew'a nĩ ũthũkũmi wa oyu wa silikalĩ, nũseo sula nzaũ ya ũtongoi ĩkonekana na kũete mũĩkĩĩo kwa mwene nthĩ, aikũlya Aklĩsto onthe mavoye nthĩ ĩĩ ya Kenya vamwe na ũtongoi wa silikalĩ nĩ kenda nthĩ ĩĩ yĩthe na mũuo na ũmwe. The church should always be the voice of reason. Sisi wanasiasa tuko na mambo mengi. Nyinyi tunawaomba mkae katikati. You know, be the firm, be the voice of reason, so hii nchi iweze kuendelea mbele. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ende mũsyaĩĩsya mwendwa atwĩlekany'a na maũvoo asu make Joseph Kĩtheka, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we esĩ nesa vyũ vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya ona ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩvevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. A medical career starts with finding the program that best fits your passion. Our main objective is to offer transformative and relevant medical and health sciences courses. That's the truth. A good medical college will do what all medical schools should do: prepare their students for treating patients. A great one will encourage the positive relationships necessary for treating patients in a global world. We are producing quality graduates to serve Kenya and Africa. As a student in Imperial College, I enjoy several benefits, such as using the advanced school library, which has several course books that are required in the field of medicine. That's exactly what you will find here at Imperial College of Medical and Health Sciences. We guarantee you will enjoy your stay here. Commitment to professional excellence is what you will find here. No chancing. We want the best for our students so that they can seamlessly transition to the medical professional industry and thrive. Imperial College of Medical and Health Sciences is the best medical college in town. Join us and enjoy the best. September intake is ongoing. Welcome on board. For more information on our programs, please call us on 0719 223 223 or write to us via admissions@icmhs.co.ke or log on to www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Mũvea mũnene ũla ũngamĩte kanisa wa Katoleki parish wa Saint Mary's kũya Tala Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, David Muva, nĩwenda atongoi va Kenya kũola ũng'endu yĩla meũmantha mathĩna ala makumbĩlĩte nthĩ ĩno. Muva nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa ũtũnga wĩanĩ amwe ma maminista, aiweta ĩtambya yĩĩ nũndũ ũmwe na ũlea kwĩthukĩĩsya amũika na kũtũngĩa maminista aa kũla manathũkũmaa kũi na ũtethyo o na ũmwe. Yu nĩwenda amũika ma Gen Z mende ũkosoa nthĩ ya Kenya vate kũleela, na ĩngĩ aimakũlya ayumbe maiketĩkĩle kũneenanĩsya ĩũlũ wa kũvĩtũkĩthya maminista ala manolotilwe nĩ President Ruto. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũvea ũũ wamwenda President William Ruto vamwe na ala mamũthyũlũlũkĩte atongoi kĩvathũkany'o methĩwe na ũnyivyo mwingĩ kwĩ ene nthĩ, kũvĩtana na ũng'endu ĩla maendee na ũveta mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya. Na ve ũtũmani wauma kũla kwĩ mwathani Jeremia ũtavĩtw'e andũ onthe, na ũtũmani ũsu kwĩana ũndũ noona w'o ũtavĩtw'e andũ ma Kenya na mũno mũno atongoi. Jeremia atũmĩtwe akatavye asumbĩ na atongoi ala manyuvĩtwe kũtongoesya andũ ma Ngai ĩvinda yu, nũndũ wa mwĩkalo woo mũthũku, ngũlũ syoo, ũvũngũ woo, na kwĩthwa mate ũkũlyo na andũ ma thĩna. Na ũtũmani ũsu w'o ngwenda ũnenga atongoi maitũ, tambĩe president na ala mamũthyũũkĩte onthe, na onthe ala anyuve, maeka ũneena na ngũlũ makeũneena nasyo. Ĩvinda ĩvĩtu ĩnini, syumwa itatũ nthelu, nĩmũnoonie andũ anini ma mũika, Gen Z, maneena na maneena kwa ũw'o, me atũmĩe nĩ Ngai, ti kesa matũmĩtwe nĩ andũ ala angĩ, matũmĩtwe nĩ Ngai maneene vandũ va Akenya ala angĩ. Na nĩmaneenie nesa, meea president kana syĩndũ iendee nesa. Na president esa asya nĩweew'a. Na kĩmwe maasya kĩendee nesa nĩ cabinet yake nĩyanangĩte wĩa. Na aneena asya, nĩneew'a, nĩngũvuta cabinet yonthe. Vai weta ĩngĩ ta ũndũ wĩna makũlyo manene kwĩthĩwa President William Ruto anavunzisye nzama ya maminista na matukũ mavũthũ kũsyokeleela ĩngĩ kũnyuva angĩ na kũmatũngĩa ala amwe manaĩ vo, kĩndũ kĩla atongoi ma mũika manethĩtwe maileana nakyo. Na tekalanga tona avuta yonthe. Asya nĩwa dissolve cabinet yonthe, yĩnũke, nũkũmantha angĩ aseo. Na kwausya, andũ asu anini ma mũika meew'a mũyo kwausya. Na meeteela ĩndĩ kũtangaaswa tũtavw'e ĩ, ala meũnyuvwa naaũ. Na andũ asu ma mũika maineena kyu mũno mũno maweta ũvoo wa maminista fulani katĩ wa ingĩ, lakini onthe ti aseo, ũla wa internal security, Kindiki, wa health, na angĩ. Ĩ timu yonthe tũmathũkũmaa na timu, mũthũkũmĩle woo nĩ mũthũku. Na ĩndĩ mamina, maweta, na president aĩ wa dissolve. Na aũngama mũthenya ũmwe atangaasa asya onthe menũka, na andũ mew'a mũyo makũnangany'a moko. Ĩtina wa mĩthenya o nini, ĩndĩ aũngama atavya ũla ũnyuvie. Na nũndũ ena kĩvũthya, na kwona andũ ma Kenya nĩ mayĩeleawa, kwona andũ ma Kenya nĩ ndia, na kwona Gen Z mayũmanya ũndũ meĩka, ambĩĩe ũtũtangaasĩa ala ũnominĩtĩie. Na nũndũ wa kĩvũthya, aitangaasa ambĩĩe na Kithure Kindiki, ũla ũkũlewa na andũ, na ũkũlewa nũndũ wa kũtũmĩa asikalĩ naĩ. Ĩngĩ ayenda atongoi ma mũika kana Gen Z maendee na ũkwatĩĩa mũũngamo woo na kũendeea na ũkosoa silikalĩ, o ta w'o ayenda ayumbe maiketĩkĩle kũneenanĩsya nzama ĩla ĩsakũiwe kana kũneenanĩsya kũtũngĩwa kwa maminista ala manavutĩtwe nĩ William Ruto. Nenda ũmũkũlya andũ ma Kenya na mbaitũ Akamba, ũvũngũ ũsu na ngũlũ isu syĩ na mũtongoi na syĩ na president, ngũlũ isu syĩ na ala mamũthyũũkĩte syĩtũtwaa nginya va? Na kwoou nenda ĩa andũ ma Gen Z mome vu momĩle, maikamũnenge nzeve, nũndũ we matonya ũneenea andũ ala angĩ. Nĩkũlya president, ena ala mamũthyũũkĩte, aekane na ngũlũ isu na ũng'endu ũsu wĩ naw'o, nũndũ ũsu nĩ ngũlũ na nĩ ũng'endu. Na kĩla waneena eanĩĩsye. Kĩla waneena eanĩĩsye. Na ĩndĩ ngũkũlya ambunge, tondũ ninyw'ĩ mwamanyĩie ĩndĩ kwĩkaa maũndũ, ethĩwa mwĩ ma mũlengo wĩva kana wĩva. Ĩla masyĩtwa asu mekũetwe, tona o nenyu mũvw'aa o ta ũ president. Ethĩwa mũkekala nthĩ mwambĩĩe ũnjatĩlĩana, mwaĩle ũmalea mavika ũu mũkasya mũyenda, makanengane masyĩtwa angĩ. Na nĩngwenda ũkũlya president witũ na ala mamũthyũũkĩte. Na nenda asũngĩe ĩkũlyo yĩĩ nesa. Na aema ũsũngĩa nesa, nĩmanya nĩ matharaũ, nũkũvũthya andũ ma Kenya, nũkũmatharaũ naĩ mũno vyũ naĩ mamũnyuvie. Andũ aa elĩ, Kindiki na mũndũ Duale, anaĩ anamaũngamya. Naĩ manaũngamĩtw'e, atamanya nĩmaũngamw'a. Ĩla ũmatũngie, ona nũkwenda ũmatũnga. Andũ monominate. Ematũngaa ministry-inĩ isu ingĩ syelĩ, o kĩla mũndũ vala ũnaĩ, na vala ũnaĩ kĩla mũndũ vanaĩ ngayaĩ, ematũnga kuĩke. Nĩ kyaũ kũtũvitha? Nĩ kyaũ kĩendeeye? Nĩ kyaũ wĩthwa atenda andũ asu maiweta? Nũndũ ve kĩndũ. Etha kĩivo, okĩle atwĩe vai kĩndũ tĩelewe. Lakini ona ate ũtwĩa vai kĩndũ tĩelewe, amanye kana nũkweta ũthara wa Kenya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mbaĩ ya Mũkamba sub-kauntinĩ ya Changamwe kũya kauntinĩ ya Mombasa yu nĩyasakũa nzama nzaũ na ĩla ĩkwĩthĩwa yĩitwaa na mbee mbaĩ ĩĩ na kũete ngwatanĩo maũndũnĩ ma kĩmaendeeo na kĩũteti. Dennis Kimato ũyũ nĩwe wasakũwa ta mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩ sub-kauntinĩ ĩsu ya Changamwe, vala wathana kana nũkũvikĩĩa kũthũkũma na kĩla ũmwe kũĩkĩĩthya kana nĩwakwatany'a Mũkamba w'onthe sub-kauntinĩ ĩsu ya Changamwe. Kavindanĩ kau, Isaac Mũtuku Malila, na ũla nĩ patron wa ngwatanĩo ya Mũkamba kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, nĩwathingĩlĩĩla vata wa mbaĩ ii kwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩ kana kũmina mathĩna ala methĩĩtwe maimĩkũmbĩla. Charity Chambo ena maũvoo. Nĩ ũvuto kwa mbaĩ ya Mũkamba ĩla ĩtaakũna maũndũnĩ ma kĩmaendeeo kwĩthĩa nĩmekũvikĩa na kũtetheka ĩtina nzama ya Mũkamba kĩlĩonĩ ũmbunge kya Changamwe kũya kauntinĩ ya Mombasa. Kĩeleelo kya ũnyuvani witũ, kana kĩeleelo kya ithyĩ kwĩthĩa na ũnyuvani ũno katika kĩla sub-county, nĩ kũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba vamwe ĩla yĩkalaa vaa Mombasa County, nĩ kana twĩthĩe na ũmwe na tũineena na wasya ũmwe. Mavinda maingĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũivũthw'a na tũkaumwa nĩ kwĩthĩa twĩ na ũmwe. Lakini nĩtwĩsie kũmanya kana twetha na ũmwe na tũineena na wasya ũmwe, tũkanengewa ndaĩa na tũkakwata mawĩa me maana kũya katika serikali ya county. Nasakũwa ta women rep, yani kiongozi ya mama, na nĩneew'a mũyo vyũ na nĩnatũnga mũvea. Na katika group ĩno, no inyie wona nĩ mũndũ mũima, na ĩmenda masakũe mũndũ mũima katika women rep amatongoesye. Katika amama monthe nĩmatongoesya na ĩla nzĩa yaĩlĩte na tũyĩmbwa vamwe. Kĩla kĩngĩ, nĩngũmakũlya ala matanoka vaa, moke twĩnthe vamwe, tũsukume ngurudumu ĩno twĩ vamwe. Na nĩngũkũlya, nĩtwendete kwingĩlĩwa na andũ kuma kũya ĩũlũ. Ĩndĩ yu twĩĩvanga ta Changamwe kana Mombasa County, nũndũ wa kwĩthwa nithyĩ twĩkalaa vaa Mombasa. Kwĩanana na Master Dennis Kimatu, na ũla wanyuvwa kwĩthĩwa mwene kĩvĩla wa nzama ya mbaĩ ya Mũkamba Changamwe, nĩ kana ũnyuvani ũngĩ ta ũsu nũkũtwaĩwa ilionĩ ũmbunge ingĩ kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Twaendete kwĩkala nthĩ na kamati yitũ tũtheee nthĩ tũkasakũane katika wards. na twĩkĩa kamati sya wards mbika village unit, kenda tũhakikishe mũndũ ũla wa Changamwe na ũla wĩ vu village nthĩ vyũ akembwa aivikĩwa na mĩvango yonthe ĩla twĩ nayo. Na katika program ĩĩ yitũ ya ũsakũana, twĩmbwa tũ invitĩte andũ onthe, ikundi syonthe sya mbaĩ ya Mũkamba, ona ethĩwa wĩ kĩkundi kĩva, ithyĩ twĩyĩta Kamba Community of Changamwe. Kwoou ithyonthe twĩ mbaĩ ĩmwe, ona ethĩwa wĩ kĩkundi kĩva, ona ethĩwa wĩ va, ũka twĩkale vamwe mũthenya ũla tũkatangasa kana kwĩ ũsakũani. Andũ ma Changamwe, ene nthĩ ma vaa Changamwe maũsakũe. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũnyuvwa kwĩthĩa mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu ya mbaĩ ya Mũkamba kĩlĩonĩ ũmbunge kya Changamwe, Master nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kwĩyumĩlya kavindanĩ ka ũnyuvani ũsu no kana makavikĩe na kũnyuvwa, no kana makavikĩe na kwĩete vamwe mbaĩ ya Mũkamba kĩsoanĩ. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Isaac Malila, na ũla nĩwe patron wa mbaĩ ya Mũkamba kĩsoanĩ, ũla waumbũla kana mbaĩ ya Mũkamba Changamwe nĩvikĩe na kũvinyĩĩka kumana na kũkosa ũtongoi wĩ mwanya. Mbaĩ ĩno yitũ kũũ nĩyaangamie mũno, mũno, mũno katika uchumi, nũndũ when you are ũte politically presented. Of course, ĩla wĩw'aa andũ maisakũana, masakũana kana wĩthĩwe presented politically, wĩthĩwa ũte economically empowered. Na wethĩwa ũte economically empowered, nĩwonaa mathĩna twathĩnĩie kũkethĩa tingĩvĩte ũu. Na thĩna kwanza katika Changamwe, ĩ ũthwii ingĩvĩte ũu ũmũnthĩ Changamwe, nĩvo ve chokora mbingĩ na street families. Ũkathi vaa Changamwe Social Hall wĩthĩa almost andũ zaidi ya 100 makomaa vu. Na 70% yamo nĩ mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Ngalĩkonĩ yake, Salvata Kitonyi, na ũla wanyuvwa kwĩthĩa mũnini wa mwene kĩvĩla nzamanĩ ĩsu ya mbaĩ ya Mũkamba Changamwe, nĩwongela kana nũkũvikĩĩa na kũmbany'a mbaĩ ya Mũkamba na ĩla ĩthũkũmaa kamboninĩ wa kũtuma ngũa wa EPZ Mombasa. Ngwatanĩo ya Kamba nĩyambĩĩa, yambĩĩa vaa, ĩendete nginya ĩũlũ. Athũkũmi ma EPZ, nyie ta mũthũkũmi wa EPZ, yu nĩnatw'ĩka mũtongoi. Nĩ promise kũthi kũkũmbany'a Akamba monthe ala me EPZ, kuma ũla mũnini kũthi ũla mũnene, nĩ kana tambĩĩe wũmbano ũũ yĩmwe. Nĩtwambĩĩa savalĩ ĩngĩ ta Akamba vaa Changamwe ya kwĩkomboa. Na ngwatanĩo ĩtwambĩĩa ta Akamba vano, nĩtwĩkwĩta ala angĩ onthe malike, na pia ala angĩ ma Likoni, Nyali, all the other sub-counties, na makwĩthĩa pia mena ngwatanĩo ta ĩno, na tũkĩthĩa pia na uchaguzi ũngĩ wa ngwatanĩo ya Akamba Mombasa County. Ndiũngamĩte kũkampeinia Azimio kana Kenya Kwanza. Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Charity Chambo. Ekali ma isio imwe sya location ya Mwasuma, wodinĩ ya Nguni, Mwingi ya Katĩ, nĩmakũlya mũvĩa wa ũnyaĩĩkya mwaki wa sitima Kenya Power ũĩkĩĩthye isio ii nĩsyakwata sitima no kenda masukulu ala me isionĩ ii syĩthĩe syana nĩsyasoma, o na mawĩoo, o ũndũ ũmwe na laptops sieke kũthũka, o ũndũ ũmwe na kwaĩlangya ũtandĩthya. Nĩmaweta mũo wa sitima kĩsionĩ kĩĩ ta ũvikĩte sokonĩ wa Kawala, na vala yu menda ituĩ sya sitima ila ivalũkangĩte iseũvw'e no kenda isio ingĩ ikwate mwaki ũũ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mwalimũ mũnene sukulunĩ wa Ĩtũngalĩ nĩwaweta kana kwĩthĩwa sukulu ũũ ũtethĩawa na mwaki wa sitima, syana sukulunĩ ũũ syĩthĩĩtwe iteũtũmĩa laptops ila syanengiwe nĩ serikali, ũndũ ũmwe na kũsoma masaanĩ ma wĩoo wenda tuition. Grid ĩvo ya mwaki, lakini mwaki ndwaakana. Ĩĩ. Ila laptops syĩ vu, na ũndũ syendee na kwĩkala i laptops sitotũmĩka, nũndũ syendee, sitolika mwaki, nũndũ syendee na ũthũka. Ĩĩ. Na kũmaa nũndũ syĩlikaa mwaki. Ĩĩ. Ĩĩ, kũu tũkwenda mwaki. Ĩĩ. Okay. Kangelesya athũkũma. Okay. Twĩkaa tuition. Nũndũ twĩ mwaki ũsu wa tuition. Nĩwakwĩthwa na tũtonya kũkũtha tũkũoperate ũtukũ. Ekali aa nĩmaweta kwĩthwa imwe sya isio ii kwĩthwa ite na sitima ũtandĩthya ta wa salon, cyber, kinyozi, katĩ wa ũtandĩthya ũngĩ ta ũtathũkũmĩka. Kũu kwitũ kwokie sitima lakini tũyekĩwa mwaki. Kuma simĩta kana, kuma transformer yitũ nĩyavĩĩe, tũtesa kwona ĩngĩ. Kali tũtethye na tũtwĩkĩe mwaki, kana syana sitũ syendee masomo, na andũ ala angĩ mathũkũmanaa na mwaki. Kuma Kawala tũ kĩlomita 2, ve kataũni kevu ketawa Kalulu. Kalulu nĩ taũni ĩnene, yaĩle kwĩthĩa ĩna sitima. Sitima wavikie Kawala na wakwamĩa vau. Ve posti syĩkĩtwe mpaka Kalulu, lakini nĩsyavalũkangie. O na nĩsyĩ kũaffectia andũ mũno. Ĩvinda yĩngĩ twĩthi tũkwĩthĩa kĩtuĩ nĩkyavalũka nzĩanĩ, na twa report ũkwĩthĩa ona ve mũndũ ũkwosa atũa. Ve mbaya mbingĩ syĩku ila syeekĩtwe nĩsyatilangiwe vyũ. Kĩu nĩkyo kĩmwe kĩtumĩtwe mwaki ũtavika kĩsionĩ kĩu kya Kalulu. Na Kalulu nĩ taoni nene yaĩle kwĩthĩwa itwĩ yũvĩvĩswa auditing, ĩĩkĩtwe masaluni na yũthũkũmĩwa maũndũ maingĩ ta kombyũta. Ĩndĩ kwa oyu nũndũ wa mathĩna asu ma iposti itwĩ sivalũkangĩte, o na ingĩ nĩsyauniwe ngũ. Kĩlĩ o wendete ũkolwa no waya, mbaya syatilĩkangie ku na twĩsĩ serikali ĩthũkũmaa wĩa mũno. Tau nĩmalalamĩkĩa mathĩna angĩ ũtee na aa, na vala yu mamĩenda serikali ya kaunti kũmalilikana na kũmathũkũma. Kawala ve na maũndũ maingĩ mũno twaĩle kwĩthĩa tũũtethw'a serikali, ĩndĩ serikali ndĩtũtethasya. Kawala nĩtwaĩle kwĩthĩa twĩ na market kũvikĩa oyu, ĩndĩ tũyesa ũkwata market. Twĩ na thĩna wasyo nũndũ Kawala nĩ taoni nene na ĩ na akaaji mevu maĩle kwĩthĩa me na syĩndũ ta syoo. Nĩtwaĩle kwĩthĩa ta kaunti ĩtũandĩkĩe mũndũ wa kũruta taoni ĩsu ya Kawala, nũndũ ta yu twĩ ve mang'oi mekalaa vu, ve na kĩko kingĩ mũno, o na kĩtonya kũaffectia andũ. Na nĩtũkwenda wĩthĩe ta kaunti nĩtwasũvwa. Ethĩa nĩ mũndũ nĩwaandĩkwa vu taoni, ũkwĩthĩa nĩtũũtutĩwa taoni ĩsu yitũ, nũndũ nĩtumasya tax, lakini twĩsĩ tax ĩsu yitũ, ĩsu tumasya ĩthũkũmangaa ata. Kwoou ngalĩkonĩ ĩsu tũkwenda tũsiswe mũno. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Nguni Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Japheth Kamisa, na ũla ũnanyuviwe ta we mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi kana comprehensive schools kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa ũthyũmũĩa wĩa kwa Mister Syanda, nĩwaweta kana ĩvuso yĩla ũnengiwe nĩ alimũ kwa kũmũnyuva nũkũkitĩa masukulu ala mate na J kana junior secondary school kauntinĩ ya Kitui makwate, vamwe na kũĩkĩĩthya ngwatanĩo nzeo katĩ wa alimũ na nzama ya kũtetea alimũ ya TSC nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma comprehensive schools kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, Kamisa, na ũla ũnanyuviwe mũminũkĩlyonĩ wa kyumwa kĩĩ, nĩwaweta kana nũkũendeesya mũsingi mũlũmu wa ngwatanĩo sya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, vamwe na kũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC nĩyaĩlanga. Nĩthĩĩtwe nĩsakũĩtwe ta KEPSHA chair katika Kalulu Zone, Kitui Central Sub-County, na nĩthĩĩtwe nĩsavĩte ta vice chair katika Kitui County. Nĩnasakũwa ta mwene kĩvĩla wa alimũ anene ala matongoesye sukulu sya comprehensive school in our county, that is Kitui County, na nĩna ũtanu mwingĩ. Kĩla ndonya kwathana nĩ kana nĩtwĩthĩĩtwe tũtongoesw'e nesa nĩ Bwana Syandola, ũnarĩtae matukũ 30 mwei wa thanthatũ ũthelile. Na nĩngwathana kana nĩtũũthi kũtetheanĩsya na leaders ino ingĩ sisakũĩtwe katika different sub-counties nĩ kana ngatũtwae Kitui yitũ katika the next level. Kamisa nĩwaweta kana masukulu ala mate na junior secondary school nũkũmasukumĩĩsya no kana makwate junior secondary school kũtetheesya amanyĩw'a moo ala methĩĩtwe maitambũka mĩendo mũasa maithi masukulunĩ ala masomea. Nthĩnĩ wa ũtongoi wakwa, nĩtetheanĩsye na atongoi ala angĩ. Nĩtũũthi kũvikĩa kũtetheanĩsya kana tũsye masukulu ala mataavikĩa kũkwata comprehensive school, mataavikĩa kũkwata junior schools, nĩmavikĩa kũnengwa, na so far ve na proposals tũandĩkĩte na nĩtũtũmĩte katika headquarter tweteelete approval from the ministry. Ĩngĩ nĩwaweta kana maũndũ ma mathomo ma junior secondary school nĩmakwĩkĩĩthya kana nĩmaĩla vaa kauntinĩ ya Kitui kwĩsĩla ngwatanĩo ĩla maũvikĩa na kũseũvya no kana kũĩkĩĩthya kana inengo nĩsyaumĩla. Ũpandenĩ wa mathaũ, kĩsomo, na twĩtetheanĩsya na TSC na ministry maũndũ ala angĩ matonya kwĩkwa masukulunĩ kana nga syana sitũ ikavikĩe kwĩthĩa syĩ na masukulu maseo na vandũ vaseo va kũsomea. Kamisa ũselele ũtongoi kuma kũla kwĩ mwalimũ Mister Syandola na athũmũĩa wĩa. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kwambata kwa ngalama ya thayũ vaa Kenya nĩkwendee ũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ, na mũno ala mambĩĩisye ũsũvĩo wa syana ndiwa na ala mekalaa na mamutha me mwanya. Kwonana na ambĩĩsya nĩ kana kwaa kwa ndawa sya kũleelya kyalya kya ũwau wa mũthelo, mũo wa lĩu na ivĩla sya ndĩa kwa ala mena thĩna wa mamutha nĩkwendee kũvinyĩĩa andũ aa. Ambĩĩsya aa maineena kũũya Joska nĩmenda silikalĩ yĩkĩe mĩvango myaĩlu ĩtanamba ũtw'a kũtũngwa kwa syana ii kwoo kuma maũsũvĩonĩ aa. Daniel Mwongela ena maũvoo. Maineenea Joska kauntinĩ ya Masaku kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia ĩtina wa kũmina masomo ma maũndũ ma kĩndĩni, Ambĩlĩĩlya ma mĩsyĩ ĩno ya ũsũvĩa syana nĩmenda silikalĩ yĩthĩwe na mĩvango myaĩlu ya kũĩkĩĩthya kana syana ila syĩkalaa na tũlinyũ twa ũwau wa ũkimwi nĩsyĩtha siikwata ndawa ila syaĩlĩte. It has been a challenge, and even now there is a challenge because right now we don't have the Septrin. We are buying Septrin by ourselves. So, in our hospitals and with the strength of the drug the children are taking, we see the doctors not having, at our clinics not having those medicine. If the children can be getting 900 grams, you can see the child getting 600, of which it is the lowest part. So, we are still having the challenge. Like now, Septrin, and it takes care of the opportunistic infection. We are really having a challenge, and we also like people to come forward. Maybe they can buy for us. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Collins Wasike kuma mũsyĩnĩ wa Recovery Mission for Life, ũla nake wenda silikalĩ yĩkĩe mĩao myaĩlu ya kũĩkĩĩthya kana syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya na syĩkalaa mĩsyĩnĩ ĩno nĩsyĩtha siikwata masomo vate ndĩvi, o ũndũ ũmwe na kũmekĩa mawalany'o maĩlu ma kũinenganae kũla kwĩ ene nthĩ. Like-minded people who can support us with assistive devices and also for medical assessments for personal disabilities. And if we can also get a therapy center for personal disability, because most of them are needs of physiotherapy and care. We also need diapers, assistive devices, and anything of the kind to support them. Currently, the challenges we are facing is means of communication and financial for logistics to support the program run. O maikũlya silikalĩ yĩsye ĩngĩ wendekethyo woo wa kwenda syana syonthe syĩke ũtwawa kuma mĩsyĩnĩ ĩno kana children's home, maelesye kana ũndũ ũsu watwaĩw'a nĩvatonyeka syana mbingĩ ila ite na kwoo ikaendeea na ũnyamaa mũno. In this, because it's a collective responsibility, because we want to nurture lives, we want to nurture our girls, our boys for a better community. So that has been one of the major challenges. Like, you find some of the girls and boys, they are orphans. They need someone to take care of, and if maybe they are neglected in that way, they'll get wasted and they indulge in social vices that will lead now to the early marriages and early pregnancies. So, and after that, the children are going to thrive even in the community, because this is the time we are doing even integration for those children. So we are hoping, we know they are going to thrive well in the community. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma wa Jos Kamavuko, kauntinĩ ya Masaku. Na mũthya, mũtongoi mathaũnĩ Salim Taib nĩũkwatie points 49 na kwĩyosea ũsindi nthĩnĩ wa ĩthaũ ya katatũ ya ĩthaũ ya golf yĩla yĩvatisiwe ta Kambasam, na yĩla yĩthaũkiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩwanzanĩ kya Mombasa Golf Club. Nthĩnĩ wa mathaũ asu, ve na ngalĩ mũthemba wa Toyota Harrier ya silingi milioni 4 kuma Hoshi Motors kwa mũthaũki w'onthe wa golf ũla ũkũlũkya mũvĩla yĩimanĩ kwa kũtata ĩmwe, ĩndĩ vaa ũmwe na ngalĩ ĩsu yatũngwa mawonany'onĩ kana showroom. Done so much. You would not have an idea. Nithyĩ organizers ma Kambasam ambayo ĩthaũkwa vaa. Ũmũnthĩ twĩ na draw ya zaidi ya 120. Na kĩeleelo kitũ kya kũorganize tournament ya Kambasam na kũmĩete vaa nĩ kũpromote mila ya Kĩkamba. Kĩkundi kĩĩ kya ũthaũki ũũ wa ngofu kyambĩĩe myaka ĩna vu ĩtina na kyamba kũũngama nũndũ wa mavinda ala tũnaĩ namo ma COVID, lakini mwaka ũla ũnavĩtie wa 2023, nĩtũnamyambĩĩie ĩngĩ, na yu ũmũnthĩ nĩ ya kelĩ kuma ĩvinda yu ya matatwa asu maĩ ma COVID. Kambasam nĩ event twĩthaa nayo ya kĩla mwaka, it's an annual event, na twĩtaa athaũki onthe ma golf countrywide, Akamba vamwe na ma friends moo na anyanyae moo, makoka vamwe tũkathaũka namo. Na twĩthaa na maũndũ maingĩ ma kwĩka, twĩthaa na syĩthĩo sitũ, lĩu ũla wĩkĩawa mũthenya ũsu nĩ wa Kĩkamba, twĩthaa na mũthokoi, kwĩthaa kalũvũ na maũndũ na syĩndũ mbingĩ. Ona malenge methaa kw'o, kwakya nĩtũĩsaa namo chai. Twathaũka ĩthaũ yĩĩ ya golf, nĩ ĩthaũ yĩetae andũ vamwe. Nĩtũkomanaa tũka interact mũno kwa syĩndũ mbingĩ, syĩndũ sya mabiashara na mawĩa ala andũ mathũkũmaa maka exchange ideas kana makanengane mawazo kũlingana na ũndũ andũ mathaũkĩte. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 20, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwe ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko syeleleka mwendonĩ wa saa 3 wĩthĩwa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ndũkathi vaasa.